Ase county ya Kisii mega y'umworoki woyo mabaka okora kirasi sano naisa tuyobereka gwetire michande menge kirare gokora matemwaye na bo mworoki woyo ni gomeburi yoyo mabete ka gosira na gotigana na tatu maobieka obotaka okorara ncharano na sa korara kobura ngati michanda abereka gwetira kurwase nsemo ya bonyansi yage gotoka ase bunge ya bobasimi ye county ya Kisii omurike tomirde manyi ni gatarwe ikasenke yo maiga yo mwana yokoyo gono mwalimu omone bweskurenya byosi oyibona obaga komurigeria enchira yogo se school na kogendra masoma ya class kyanda gose form 1 robotoro asenchira yobwikirano Nemetinyi ebere ya itire gesaya barokigwa be class ya kyanda gose form 1 gosoa asechi school chiria barangeretigwe Omwana Clinton kurwa ekenyoro kia bunyansiaga imeye bunge ya bobasi nigo arenekyo akogokera maiga yo mworo kia omonene bwe skuru ya Nyabiosi Richard Mwancha kumuira ase eskuru yaye nonya ngatali abo arangeretigwe twachire twanyoro omwana Clinton kurwa se familia yaiga oranda distress kurwa abana bakaripoti die skuru yatana kuripoti twa realize kurwa se madam Angela Sindiga no mwalimu ndisi uyoro umweti teacher wo mwana buna mwana utana konyora nchera kwenda school enkate bwati kende nende twachiro inditi twa confirm ringa kende nkeyo kwanyore nga isata bwati kende tabwati nchera pinto via boarding ma kirege ntonkero kirikara garaso ya boarding mwana oyo akaroko ligereria no nyene familia yaye uyo no mwana utakiro gokonya Clinton oyore na isebweka maiga yangi na gosira aso mwaka bwechiri bwibere na 15 na emo na kubatiga boka nigo ise akwerera alia bagwetera ubugimo bwa chagete na temete sana akinyi na muna asirete bokungu gasoa pero bwa soete kanyore kana bonche kubalenda lakini kanyoka ne gasingo kora ere ugo batisha gasingo kora mason lakini kanyari moigo anda yambora no mechando ya chakire kurwa bono nchande gitu none fisi ambure ngoka no mone school bono na chire gotamachira chinde chonse na nyora tinko nyara ne nyomba nero muro chimner no botaka bwaso terende lakini tinko nyara kuragiri ban kingo agache nyomba bekira bono iga korara se nyomba yendugo yane mate nanche tidi ko nyara buye sena raranchara bana bakora raranchara onya yo baskari serikali ranchenko ndina kama je school ya mwananchi ana korata mate na wada max 40 tiga chikabaje kwa ande school na nyoro ko kon ko ga si principal angu era ni ambia mono tu de mwana oji mudunde tenjembe injini ndora kanyiga nkonya nko Abanyakenyoro benseme yo bakoragwa no mworokia omonene bwe skuru elia Clinton alenge gosoma na barobwomba bwataya iga Clinton ni gatwarira bakongo banene ogasoma kwaye pake grasi ya sana na isato no lero bokima boko MS bwarengo bakongo I remember no lera nji school abotwale kora mobeka imega rendu bwanya gokiera yolene na njengo tengambu ya mono as a principal mwanja gokora mangana ya yogukumya na ande we need more well wishers bakonye family. So principal tiwa mwana nago seni sana asoko kubolie chukumu eyo na enderende nale kubolia nga onye kunyarekana asa skule karomoko mukonya tunyole na ende montondo ra musira maitachi na mango mwana yaganeti egere endoto yaye chegwikirana ngana ya mwakorire gaki nande nyasa moyo ya abasukiri mwarorire nkeye gebwato bokongu nonye nintwe tokoriro tokobori gaki omwana oyo entakana gaki yatigete mwana utabwati ncherenda arakonye mwana oyo mwana gaki konyore gabachandigete lakini rende gaki amabera aya mwakorire tiganya saba bwatisi omwaeri oye okona kwo ogosaba gwe familia yeiga Mr. Principal na wakirembe ya mono sana soko chakungoirio mwana korwa na kumonkonya kumungirire school na batigira na mutira mugokao onyara kumulenda muno mwana okawaida muno mwanafunzi tindiko nyara ndache kokotebinga ligereri gabusena na gutigire muno moibori
nigo yabeire omogoko monene aso mwana Clinton Moranga asachire kuigwa no mwalimu monene gwe skuru ya Nyabiosi erinde rinera chikosoa ase skuru anyara ko bagakonyora amasomo buna abana bande bekirasi gya kianda. Ingo reporter ya Egeta Sen Kiandizi TV korwaga igabo Nyansiaga ime ya Bobasi constituency eletariane Mildred Momanyi.